Það er ein svona hressasta rock sveit okkar í fjöldamörg ár og það er stuð hljómsveitin mikil. Þeir eru að halda núna upp á 30 ára afmæli og þeir slógu í gegn fyrir 30 árum með miklum látum, skemmtilegur söngur, lífleg sviðsframkoma og ég veit ekki hvað og hvað. Nema að fólk flyktist á dansleiki hljómsveitarinnar og þeir voru alltaf jafn pressir, skemmtilegir og núna 30 árum síðar þá held ég séu bara ekkert að slaka á. Nú, ég steig mig í fyrstu spor einmitt á dansgólfi við hljómfall frá þessum strákum og það var náttúrulega sögulegt. Ég veit að þeir hlæja núna þegar ég segi frá þessu. En það voru aðrir betra að dansa og mér eldur reyndara menni svo sagði mér rokk og dansari og Ditta og Gulli Bergmann og allt þetta góða lið. Þá var eldin önnur. En þeir eru hingað komnir og ætla að leika fyrir okkur hresslag. Ég ætla að bjóða velkomna hingað í sjónvarsal Lútó Sextett og Stefán. Tökum slag og sem ólsen Við skulum spila list og ég kem fyrst Við segjum að það orðlegt við spila á ból Nú sem ég kvisti nú og ég breyti í svala Því ég fer í kú ef þú segir par Og þarna spisti nú svona kvala kvala Fyrir. Ég vil biðja þannig að Elsu Lund að koma hér til okkar Elsa Elsa er svo vel Fröken Elsa Lund Já, það ég Við félagarnir við höfum áttis kost að fylgjast með þér í vetur og Jú Það verður að segjast eins og er að þú hefur kveikt hjá okkur neista sem að við heldum að var í löngu sloknaður. Já, ég held að nafna líka það. Var í löngu sloknaður fyrir mörgum árum síðan. Já, en það virðist nú annað vera að koma í ljós og... Þú er eitthvað að lifna. Já, ég er ekki frá því, alla vega. Þegar við áttum þess kost að koma hérna fram, þá datt okkur í huga að gefa þeir smá gjöf sem... Þakklæti svo Og við létum smíða lykla Lykla? Sem að við ætlum að færa þér Þessi hérna Þetta er masterlykill Af öllu? Sem gengur að næstum því öllu Já. En það sem hann gengur ekki að Þá kemur þessi hér
Við ætlum að byrja þig að taka við þessu Almáttugur frá okkur. Maður rónar nú bara. Já, ég Kæra áhorfendur og horfendur Ég vil nú taka það fram, ég hélt nú að hann væri að skila gömlu lyklunum En ég sé að þetta eru nýju lyklar og Þetta er nú gamalt kærasti, sko Sem ég hélt að væri löngu búið allt en Guð, hvað ég Ég bara Já, þegi þú hana Ég skipta þær að þessu, þetta eru okkar á milli Þetta er sem að tjá ykkur öllum þá Hvað þýða þessi líkla? Hvað þýða þessi líkla? Er allir konu með líkla nú? Allir konu með líkla? Já, er allir konu með þetta? Nei, heldur hvað? Og afhenda mér þessa líkla, ekki þér? Já, en þetta er að íbúðanum hjá þeim og allstaðar. Guð, hvað mér lagði þetta? Ég ætla að máta á strax í kvöld. Já, nei, þetta er bara fyrir mig. Já, já. Já, maður hann svo vinsað. Eruðu, en þá bara höldum áfram. Halda áfram í hvað? Ég ætla að kynna hérna, dans, alveg.